Hello, all heaven, all zuna shalom. Zotu Zotate, keima Pastor Dauta Mung in Pasian thu tam khat kang tangko nuam hi. Mangten Millennium Kingdom a ci, ei Zoten kum tul manna, kum tul manna Pasian thu kang tangko nuam hi. Luka gol 17, a meng 27 pan 37na ah bang gen he ci leh, tanglai no lai thukhennate om ding a, a nihna ah Sodom Gomorrah thukhennate om ding hi ci hi. Tua pana suaktate hi leh nupa lungton khat pen kila dia, khat pen khian ding hi. Zanglo kuan ton khat pen khat kila ding a, khat pen khian ding hi ci hi. A tawpna bang gen he ci leh Topa Jesu in an su ton khat pen kila ding a, khat pen khian ding hi ci hi. Tua le nuai pian Topa hu tua a kilate hei a tung ding he ci leh, mitsi luang omna ah langtate khawm ding hi ci hi. Tua hi na, nang pen rapture na pa tua na le, rapture na omna le mitsi luang sua ding hi cianga na sa pen langtate ang ne ding hi. Peter nihna a gol 3 a meng 8b na bang gen he ci leh, Pasian a ding kum 1000 pen ni khat tawh kim hi ci hi. Adam le Eva pen kum 930 a si hi tama sema le ung na nenin a si ding hi, na si ding uh hi a ci pen a tangtung hi a. Tami Adam banga kum 930 si theina pana suakta thei nang le kum tul manna a cih, Mangten Millennium Kingdom a cih, Johan ma kum tul manna a cih, tua mi i lut theih nangin Topa Jesu gumpa tanpa sang lei, si ngai lo, vuai ngai lo, han sung tung ngai lo, a kum awn awn hing suak theihna le tam leitung, a dang leitung tuamtuam le simzawl leitung tuamtuam ah a teng ding le kum tul manna kici Millennium Kingdom a lut dingin, kum tul manna a lut dingin Jesu min tawh ka Zotu ka Zotate kang cial hi. A za a ngai khat ciat Pasian in thupha nang pia ta hen.